Tá seanslum a bheith ar nárach spéireach sáinis. Ní bhfuair is torthaí mo hastáil a COVID-19 go dtí go rás ag an ngataachta. Tháinar trí go bháil a scáileáin i deachtareacht WhatsApp ó bhainisteoir na Saorlanne. Tá crí a buint le taistil I rinne pandéime. Díreach a lándaíine na cheartaíanamh idir dhaoine thug an ard na sríanta is dhaoine de lucht síanta COVID-19. Ach tá bíonn Nollaig. Níor bhíonn liom filleadh Éirinn na níon de fada na mbialanna iata, ná mar mhuintir a héin ná bíonn dáir cainte le bliain anuas ach na caoireánaigh nó na sheeple san bobatha buailte agus na meáin go léir. An ghráin héalta có dhaoine a bhíonn takeúil sé bheachtas vaccínathe. Fé mar a dólach catlaigh an súb sa seanám. Ach tá spallan bháis a rumsa. Tart chun go méid rééis seo na glasála thart. Chúas go dtíon gCéinia mar sin. D'éirigh liom stráice fada de Ó Chósta go Cósta le Frank Reidy a léamh agus meáin. Bais, ana-leabhar. Pe drogal a bhí David trosisiúr am an dúspáire. Bhí saoire ar fad chuige leis spraice a fuair Ó Chósta cín Phroinsias Uí Riada, slígach fír sethe, dibre sé na fórsaí costan ar feigh réise, agus bhain sé leis an mhuin Éirinnach a cuireach an na Hafracha hir, le teachta gabhar ar na teifig, a díobríoch chun mailte le líon den gCéinia a bherbun I Rwanda. Tá lá an Éirinn de starthenachas na Céinia ar fáil in Ó Chósta go Cósta. Agus bhí réamhheisnéis aisteach sa bhéad a scríg an méadach fé rí trefad ar bannam dá odara a cangó. Chréaslig an riadach le odara gur bhéh siúd féinar nós na lámh a bheith na bhéis rialta sa Chéinia, thug sé bhaile ó Uganda I dús an fihuís. Inis bhí géargá ceart leis an nós, agus sé ina chéad rud a iarach chorumsa dhéanamh ar Hiorlingt in Nairobi dom. Bhís tréis taistil Ó Chósta go Cósta agus ó COVID go COVID. An chéad rud eile ná cód QR an testis PKR a haspáin difigach ar Fort Jomo Kenyatta. Fuair is obair san, agus chéir an tmánaí gorasnacht go raibh le tíorthaigh na Hafracha I bóla a chlí, ach gur 5 milliún Saoránach Meáinach buinteach ag an ghráin vírus mar gheall ar bhí éfacht an trompadóra. Is tíine fósa tuladh an vírus ann. Is málam obair. Is málam obair cadíonn sé a henne a chur ar chuoine áitiúile ar chlí nach aholdaigh le taxathe ifigóla. Agus frisin mar malóistín, gan éon aib, masc, díghálrán, tástáil tóchta, iad ar fadaí ar thárseach gach tí. Agus níor bhrisis marrán na mo chuid seanna nósanna ar saoire a chanirid, brothaíos, rithis, agus déistíos le podchréile an bhuachalín dail, I malí chum go ciún ar bhróch an agéin Indiaigh. Bahari a thugtar as fahéilis ar na géan céine. Agéin is cíal le Bahari. Can hebh go dúr fád India isteach sa scéal. Níl san a díocht san ach rion do chóras na trádála colíní a cheangalan Chéinia go héagárach isteach leis an India tamil. Agus le cóthar mhuintir fad, luigh bliain by bótlab an feachtas lenar saoireach an Chéinia ó na Sasnaigh, ar ghráin na seachtaine sin den bodchréile. Feachtas má a thugtar ar a feachtas éachtacht san. Bhí an buachalín dála tuairt súntais na cosúlachtaí idir na má, óglaigh na Éirinn, agus na Black Panthers, agus an caitheamh a fuair san ar fad ó na réimis imperúla agsúla. Agus gan dát chuir sa tweetín amach ar a ggóras gulcareachta leis a ggóthar sin a chur ar thuaile an tail. An podchréaltóir is fearlam a caint ar a Céinia agus mise sa Chéinia. Sead an tweetáil ar Twitter níor staannas a chanirid agus bhíos buacht an aseolalas ó mo chó geolgadóirí. Chuir éangas ó Halloween inúildum nach má is fearr le an gúgaí a thuirtarthe,
ach fórsaí na strachailte ormtha. Ach an son thug leadéigint críd an gartúcha an son na tháinig agus. Agus ri sílim go méidir gur fochraí a bhí i gceist. Filleadh nó fochraí. Agus bhach níos a ríist eile éirí as Twitter, ní maithí an barnaige. Í a chuile, bhí sa chéine le haig í a chuile, agus í a chuile piscéile ní mór an chóisreacht a dhéanas, mar go raibh an curfiú a bhaim, agus le brace na bliana an bhadan dar giún, de bégan dul fé hástáil eile Covid. Leistigh de chearúthúir a fihid rimis éirí a halamh ríist, chun filleadh a bhaile nárach spéireach sa. Amú féin ghráin chéineach sách an tnáthead síos an ghráin thóir féin siad an vírus. Agus bhíon tástáil déir a ggóhan, fé mar a bhíon éí ná buine nach le saoil an trasáir sa chéine. Agus níatan scar leis an dúrim go méidir gur díal as tástáil dhearafach a bhís, seachas díal as fíor tástáil leis. A chur an éachlog maidin héilte a bhaile. Tásc ná tuairisc ní raibh na torthaí a bhí le bheith gom féin rá son. Chléas rúnaíon clinic le na bhárú dóibh gur a cúige chlog sa tránóna a bheith méisiil bhaile an Eorop. Tháinig meáin an léin uair sin, agus gan é an tor a thuirtear an fós. Tugach seola na saorlainn na héindom nuair a gléas orthu den tríúthir. As go brach liom in Uber, agus nuair a bhaine san áit amach, nuair a bhaine san tairlinn amach, níor a bhéin bharig an indiach fír a bhí gceannas náit, ach a chur an núaldum go neamhhalamh go raibh tepathe an gcinneadóir fuinimh agus go méidir na beoch mothra fáil in am dom méisiil do bhaile. Hílas brab a phráilda, ach buchas le fia, níor gá má lábh a chur adlim a fóga deire. Geall mo rinne gur uair rih méisiilt a ceithreaglog a bheoch na torthaí fáil, agus ní raibh de rogha a gomsa féinrá son ach díanamh Níorfort i ggóilúdar an Uber a danlumm an stáir sin fad. Dír pólíní Níorfortarm a raibh an torthaí gom, is dúirt leo ná réamhach go duchadís gan bhíl. Scaoildar isteach mé. Nis nuair dhéantar ana-leabhar eisimil ó ghráin duine le na álamach a bhfuil Covid nó náfuil. Is gá an teisimil son a chur trí 10 timthrial agus na prótéine a bhaine leis an vírus valorach. Bhí an 3 timthrial déanta meisimilsa agus gan éon rion inátú Covid ann, dar le 88 WhatsApp a tháinig agus mé gháil doras an Níorfort isteach. Hána ad leis an deasca seacála an son le seacála isteach, agus dtíar fianaise hástáil dúilteachrum. Ach dúirt leo go raibh cainte a gháin marmh, agus in dhéanann an gháin a luchtú tamil I dro é haspántaibh. Ní gá siad son, ga mí deire a chuir leis an seacála isteach inis, taispáinthir an ionise ag iata amachta má go leor sa mise. Chus raig as son go dtíon seacála sláindála agus díar lucht na gníomharí sláindála a raibh fianaise ar thuradúilteach gom agus dúirt leo go raibh ach níor iiridirí. Teachtarach eile WhatsApp an uair seo. Higus an gceansa go raibh an 20 timthrial déanta agus gan éon rion de phrótín Covid fós ann. Céim deireadh go bháin le sáú inis an gata amachta hain agus bhí is fós gan cápéis luachfar an PKR. Dóla sáspan bra dúmh den Guinness fardan export. Taobh leis an gata amachta ar mo thuimhnas agus féin rá a raibh an gléach deireadh á ógart tháinig teachtarach WhatsApp fuascailteach dernach. BDF den PKR. Bhí an bheirt déanta. Bhí seanslum.